Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ shiˉ teˇ geh te k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ iˉ kaˆ tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, ngaˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ tan, ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, tuˍ hpfuh hk'aw lo shehˍ nyi tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, ngaˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ heˆ iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ laˬ ve Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ tuˬ ve iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ liˇ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui yuˬ chehˇ, ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chi, Yuˇdaꞈ chaw iˉ kaˆ maˇ tuˬ. Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ yaˇ maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ hui hpaˍ shaˍ hk'aw lo la gaˇ k'o daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ liˇ g'a te ve k'o, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ awˬ co-e htaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ tiˉ yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ iˉ kaˆ ca k'awꞈ tuˬ la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve laˇ? Yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na nyi tuˬ cawˬ ve pa taw, na nyi hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 13 tehꞈ 17 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ baˆtiˆsaˬ hkanˍ tuˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ la leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma lo Yoˇhanˬ geh laˬ ve yoˬ. Chi ve ပထဝီ chehˇ kuiˬ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ chehˇ ve awˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po oˇ na hk'aw hk'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'awꞈ chehˇ leh k'o, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ paˇ awˬ maˇ heˆ. Mawˇ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ na pawˆ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hawˉ hpawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te yaꞈ la k'o, oˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ oˇ awˬ hawˉ teˇ taw chehˇ ve. Yoˇhanˬ yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve te leh awˬ hawˉ yaꞈ la Yeˍriˆhkoˇ venˇ paˇ lo cawˬ ve Yawˇdanˍ g'uiˬ ma paˇ awˬ, Yeˍsuˆ chehˇ ve awˬ nawˉ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po ve awˬ na awˬ, Naˍzaˍrehˆ venˇ lo chehˇ ve chi pa g'a yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve cawˬ hk'aw lo Yawˇdanˍ g'uiˬ ma lo Yoˇhanˬ geh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve, hkawꞈ chi laˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hkawꞈ chi laˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ gaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo ca guˇ leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ aˉ taˍ ve, iˉ kaˆ hehˉ taˇ loꞈ aˉ ve awˬ ti oˇ ha hk'aw tawˍ tawˆ la ve teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ maˇ heˆ. Oˇ ve chi awˬ, Suˇriˆ maꞈ poˍ bon chaˇ neˬ ma iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hpeꞈ tawˆ la kuiˬ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po iˉ kaˆ tawˆ la kuiˬ teˇ taw ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇhanˬ ve awˬ ma e mawˇ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw loꞈ e la paˇ neˇ kuiˬ teˇ taw htaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ pa taw, awˬ na lo te leh yaꞈ la ve chaw aˬ laˬ hk'e, hkawꞈ chi laˇ hk'e yaꞈ k'awꞈ g'a juˇ la ve yoˬ, g'a yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ yawˇ htaꞈ tawˍ taˍ leh k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ geh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh laˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ kaꞈ iˉ kaˆ ca tuˬ la ve naˉ, awˬ kaˍ awˬ nu Yeˍsuˆ teˇ ma awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a biˇ kaꞈ tuˬ la chehˇ ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tuˬ piˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ k'awꞈ laˬ htaˇ, Oˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ tuˬ laˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ nawˬ htaꞈ tuˬ laˇ cawˇ mehˆ, nawˬ ngaˬ htaꞈ tuˬ laˇ cawˇ ve k'oˆ ve naˉ, Yoˇhanˬ chi oˇ hk'e k'oˆ ve, Yoˇhanˬ maˇ tuˬ piˇ. Maˇ te laˇ hpehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ tuˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ tuˬ laˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi beuꞈ a ciˉ te laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ te biˇ tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yoˇhanˬ yawˇ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh lawˬ ve yoˬ. Hk'a te laˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ chi biˇ la tuˬ ngaˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ biˇ la tuˬ yawˇ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yoˇhanˬ geh iˉ kaˆ tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ ve pa taw, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yaꞈ puiˉ shehˆ maˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, teˇ hkui ka naˉ 15 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ biˇ la tuˬ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui na g'a cawˇ ve oˇ teˇ hkui Yeˍsuˆ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ hpehꞈ leh bon maˍ leh anˇ tuˬ te leh, chaw hk'a biˇ g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve Raˍbiˆ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ maˇ heˆ sheˍ teˇ hkui a. Oˇ, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ tawˆ la, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ laꞈ shaˉ maˇ te leh, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ a shaꞈ te a laˬ a suhˍ teˇ shehˆ k'o hk'e naˉ, a shaꞈ 30 hk'awꞈ. Chaw haˉ paˍ lonˉ a shaꞈ 30 hk'awꞈ hk'a gaˬ oˇ Naˍzaˍrehˆ ceh chehˇ aˉ leh, Yuˇdaꞈ chaw yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ te leh laˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui dawˇ mawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ teˇ hkui yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu piˇ leh k'oˆ leh, bon hkawˇ maˍ leh Raˍbiˆ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hkui, oˇ teˇ hkui yawˇ maˇ te sheˍ, awˬ hoꞈ ha oˇ ve maˇ hpawˇ sheˍ. Yawˇ pfuhˇ ve chaw a htoꞈ ma le k'o, Yuˇdaꞈ chaw yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a leh na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ hk'a leh peu chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ ve Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ k'a oˇ chi ve lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Maˍriˆ ve yaˇ paˍ yoˬ. Laꞈ shaˉ maˇ te paˍ yoˬ k'oˆ ve a shuˉ kaꞈ shiˍ a ve, oˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve chi pa taw, awˬ pa awˬ e kaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ naˆ, oˇ shu baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi Yoˇhanˬ geh chaw k'ai maˇ jaˇ, shu heuˆ jaˇ. Chi pa taw, haˆ ca te chi Meˍsiˉyaꞈ laˬ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceˇ k'o, nawˬ kaꞈ haˆ ca te k'oˆ piˇ kaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, chi cawˬ ve a pa k'o lonˉ hpehꞈ ve Jaˍroˇ hui kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve a teˇ nawˬ naˍ maˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ chehˇ-oˬ, lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ piˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo k'ai leh, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh bon hkawˇ na chehˇ ve chaw hk'a maˇ maˇ cawˬ naˍ ca k'oˆ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Anˍdrehˍ kaꞈ, Peˍtruˆ kaꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh oˇ kaˬ lo heuˆ chehˇ-oˬ ve, oˇ kaˬ lo Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ oˇ kaˬ lo heuˆ chehˇ-oˬ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Yoˇhanˬ bon maˍ ve, Yoˇhanˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ lawˬ haꞈ chehˇ ve chaw moˍ chaw cu lonˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nyi ma yuˬ tiˍ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ geh teˇ geh yawˇ loꞈ-e leh faiˍ daꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ k'o, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ leh yawˇ geh te, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui hk'a shuˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh la leh yawˇ iˉ kaˆ ca tuˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh iˉ kaˆ tuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh yawˇ kaꞈ awˬ moˍ oˇ ve hk'aw yawˇ kaꞈ paˇ loꞈ-e ve yoˬ. Hk'a shuˍ ehˍ faiˍ daꞈ loꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, Yoˇhanˬ bon ve bon hkawˇ na leh iˉ kaˆ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo yawˇ kaꞈ awˬ moˍ oˇ ve awˬ hk'aw ve chaw hpehꞈ k'ai sheˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ yuˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ awˬ kaˬ lo kaꞈ, yawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve pa taw, yawˇ oˇ ve hk'aw yawˇ awˬ moˍ oˇ ve hk'aw yawˇ kaꞈ yawˇ paˇ loꞈ-e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ca ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ mo jaˇ-oˬ ve, oˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ, Maˍlaˍhkiˆ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ ve pa taw, prophet hkawˇ maˇ kaˇ pa taw, Eˇliˇyaꞈ hk'e leˇ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˉ jaˇ ve awˬ moˍ awˬ cuˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ oˇ kaˬ lo paˇ loꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw laˇ ve mo jaˇ ve pa taw, lehˬ kawˆ jaˇ ve, dawˇ haˍ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, nyi ma luˬ jaˇ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˇ kaˬ lo yawˇ geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ te leh paˇ loꞈ-e ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ htaꞈ biˇ tuˬ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'uˇ suhˍ lo Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ hk'aw teh laˇ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ k'o, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ g'awˬ coꞈ teh laˇ ve bon hkawˇ na ve chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon taˍ maˍ ve htaꞈ leh oˇ ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ ve bon yawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw moˍ chaw cuˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ htaꞈ te biˇ tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ chi aꞈ yaw ve hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ tuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi chaw moˍ chaw cuˇ chi hk'a peu-eˬ teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ kaꞈ nawˬ hui hk'a shuˍ-ehˍ chaw yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve nawˬ hui awˬ moˍ hk'aw ve chaw yaꞈ nyi awˬ co-e tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, nawˬ leh ngaˬ hui awˬ teˇ moˍ tiˉ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca loꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw iˉ kaˆ tuˬ tuˬ loˍ le k'o, yaꞈ sheh chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ chi ve htaꞈ g'a tuˬ loˍ ve hk'e le. Yawˇ hk'aw yawˇ tiˉ taˆ, yawˇ hk'aw yawˇ teˇ kuˇ caˉ maˇ te k'ai naˉ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ yawˇ hk'aw teˇ saˍ laꞈ te, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teˇ saˍ laꞈ te-a maˇ te. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ hk'aw a laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ suh teˇ shiˉ k'o hk'e naˉ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu g'a uiˍ g'a mvuh k'ai tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ tiˉ k'o g'a ce k'ai g'a yawˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'oˆ ve hk'e le, chaw chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e leh iˉ kaˆ tuˬ ve chi teˇ maˬ chi, chaw chi teˇ moˍ htaꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve bon kanˉ hk'aˬ hk'e te taˍ te tuˬ ve le k'oˆ ve kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ hpeuꞈ maw laˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh, bon kuˬ hkawˇ hk'aw lo g'aw k'ai taˍ ve Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ huiˉ maˬ aˬ htoꞈ ma lawˬ ve nawˬ huiˉ maˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ dawˬ ve kawˆ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ dawˬ hpehꞈ-aw laˇ. Ngaˬ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ hkanˍ hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ na nyi ve chi, Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, Nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh jawˇmawˇ te leh Meˍsiˉyaꞈ te htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ laꞈ sha paˇ teˇ g'aˇ laꞈ mehˍ paˇ teˇ g'aˇ mui tcuh laˇ tehꞈ, ca lawˬ la ve k'oˆ ve k'o, Liꞈ hpu teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ e Saˍloˍmeˍ ca lawˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ naˉ, chi hk'e k'oˆ piˇ a ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, Nawˬ huiˉ maˬ lawˬ ve htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ dawˬ ve kawˆ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ dawˬ hpehꞈ-aw laˇ. Ngaˬ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ hkanˍ hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw piˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh iˉ kaˆ tuˬ a ve teˇ yanˇ, yawˇ bon kanˉ te tuˬ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma te la k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ dawˬ ve kawˆ htaꞈ nawˬ hui dawˬ hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ k'o, dawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ huiˉ maˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ dawˬ ve kawˆ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ g'a dawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ dawˬ kawˆ nawˬ hui g'a dawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ htaꞈ nawˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le chi ve? Chi pa taw chaw hk'aw lo kawˆ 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 hkehˇ kawˆ hkehˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le? Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve, yawˇ g'a te tuˬ ve cawˬ ve, yawˇ g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ, yawˇ g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ yawˇ awˬ pon yawˇ ve kawˆ hkehˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw Chiˇ mvuh liꞈ 23 ka naˉ 5 k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve kawˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maꞈ g'a bawˆ ve, jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve, g'a hpaw toˇ ve, canˇ paˍ g'a yuˬ laˇ ve, canˇ paˍ g'a hpaw e ve, canˇ paˍ g'a tawˍ daꞈ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve teˇ maˬ chi awˬ kawˆ hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw, yawˇ bon kanˉ te tuˬ ve a shaꞈ, yawˇ chiˇ aꞈ tuˬ ve a shaꞈ, chi ve htaꞈ kawˆ tehꞈ yehˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 75 maˬ awˬ taw ehˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo kawˆ ka taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ piˇ tuˬ ve kawˆ ka taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Iˉsaˍyaˆ leh ka naˉ ve 81 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve kawˆ le, kawˆ hkehˇ tehꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, ngaˬ dawˬ ve kawˆ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ g'a dawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ, yawˇ g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve, yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve, yawˇ g'a naˬ tuˬ ve, chi ve lehˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'a sha sha a shaꞈ teꞈ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. A shaꞈ tanˇ tuˬ laˬ ve, chi ve htaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ dawˬ ve kawˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ k'oˆ kaꞈ chi ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le? Oˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma yawˇ iˉ kaˆ tuˬ pa keh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve oˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo oˇ teˇ nyi iˉ kaˆ tuˬ a ve chi aˬ htoꞈ ma le? Ngaˬ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ ve g'a hkanˍ ve, shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, k'awꞈ teꞈ tu leh G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co e baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui a ciˉ g'aw gaˇ ve le, ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ hk'a lehˬ tawˆ tuˬ awˬ pon, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ cawˬ le? Awˬ bon maˇ la tuˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai tuˬ sheˍ laˇ? Maˇ k'ai taˍ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hpawˇ suh peuˬ ve chaw hui lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'awꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ le? Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ suh ve awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ taˍ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ? Hk'e te leh, baˆtiˆsaˬ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh suh leh tuˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ, Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ pa taw suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teꞈ tu la leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ taˍ ve awˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ tuˬ sheˍ htaˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ yoˬ, maˇ suh sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw lo tuˍ keu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh tuˍ hpfuh hk'aw loꞈ-e ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi awˬ ceuˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ lehˬ nawˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon g'a tuꞈ hkanˍ leh, nawˬ hui venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ taˍ leh laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ g'a hkanˍ suh tuˬ yoˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ laˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e shehˍ nyi gaˬ k'o ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ heˆ htaꞈ yawˇ te tuˬ ve pa taw, chi ve te tuˬ ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh lo iˉ kaˆ tuˬ-a ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ na g'a tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh lo laˬ leh iˉ kaˆ ca tuˬ la ve k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh maˇ heˆ. Yawˇ te tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ iˉ kaˆ tuˬ leh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma lo yawˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ leh iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teˇ cawˬ haˉ tawˆ la htaˇ mvuhˇ naw ma hpaw taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ aˉ po k'aˍ hk'e yaꞈ la leh yawˇ awˬ hk'oˆ mui taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la ve leh k'oˆ ve, Chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha peu laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ mawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha peu laˇ ve, nawˬ hui dawˇ law taˍ ve G'uiˬsha tcuh peu laˇ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ mawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'awꞈ ca yuˬ-a leh k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui yawˇ yonˍ taˍ ve le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ G'uiˬsha lehˬ chaw oˇ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma leh cuˇ yiˍ hk'a biˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Cawˇ, Daˍviˆ ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, htu baˬ peuˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˆ meuˇ dawˇ htaꞈ awˬ caˍ k'awꞈ caˍ tawˆ la ve hk'e, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw lo jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui yonˍ taˍ ve oˇ ve lehˬ ngaˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ mawˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 42 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve k'oˆ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve, ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve leh ngaˬ nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ leh yawˇ lehˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ la ve Meˍsiˉyaꞈ chi k'oˆ ve chaw ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpeuꞈ maw tuˬ awˬ pon Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh lo laˬ leh, iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve, G'uiˬsha naˍ maˇ peuˬ-a ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ piˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi k'o, awˉ taˍ yeˬ laˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve ceˇ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Giˉdonˍ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve. Suhˉ jehˬ ve 11 ka naˉ 59 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍhpaˍtaˆ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve. Suhˉ jehˬ ve 13 25 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Saˍsonˍ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve. 1 Saˍmuˍlaˆ 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ geh lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve, a shu htaˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te-a te ve teˇ yanˇ, kanˉ chi teˇ maˬ te g'a tuˬ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh kanˇ paˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo te peuˬ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo aˉ pui k'aˍ awˬ ha te leh yawˇ aˉ laꞈ k'aˉ hk'oˆ lo naˇ ve, aˉ pui k'aˍ awˬ ha te G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve lehˬ, teˇ hkeh awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a peu-eˬ hk'a biˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve htaꞈ hpeuꞈ maw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ tehꞈ, chaw chi lehˬ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve ngaˬ ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la leh k'oˆ la ve chi awˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ chi teˇ kaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, laiˉ kaˬ laiˉ kaˬ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 2 awˬ taw ehˉ 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve, Tawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ shu htaꞈ k'aoˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ ve Awˬ pa hpehꞈ la peuˬ tehꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ lawn caˉ leh k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chaw teˇ kaꞈ tiˉ maˇ heˆ le. Chi yaꞈ sheh k'oˆ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ bvuhꞈ tawˆ la ve, chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu, yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ, ka naˉ 5 maˬ, hk'aw pui hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ pa kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yawˇ tawˇ yaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'euˆ ba ve moˍ yawˇ hui htaꞈ hoˆ taˍ ve yoˬ. Moˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ chi hk'e bvuhˬ la ve yoˬ. Chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ pa htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ tawˇ chi htaꞈ k'awꞈ yaw taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ chi hk'e le hk'a shuˍ ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ ve, A pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la ve, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ peuˬ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ piˇ tuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ yaw la ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha peu laˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ chi ve htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ ca hkanˍ tuˬ la ve yoˬ. Iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ heˆ chi teˇ maˬ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. K'o awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ choˬ kaˬ lo hk'a biˇ k'awꞈ hpoꞈ maw laˇ ve yoˬ le. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ Yeˍsuˆ iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a biˇ ngaˬ hui geh k'awꞈ tawˆ la ve chaw, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, Yeˍsuˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ leh iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teˇ cawˬ haˉ tawˆ la htaˇ, mvuhˇ naw ma hpaw taˍ ve oˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ aˉ pui k'aꞈ hk'e yaꞈ la leh yawˇ awˬ hk'oˆ lo mui taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu Yeˍsuˆ geh hk'a biˇ yaꞈ laˇ-oˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ yaꞈ laˇ-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la ve, chi beuꞈ a shu mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve awˬ hkawˇ chi a shu le, G'uiˬsha le. Chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve G'uiˬsha awˬ chi hk'e k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha kaꞈ tawˇ yaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ k'aˉ hk'oˆ lo kaꞈ le, aˉ pui k'aꞈ Awˬ ha hpu ne hk'a biˇ te leh yawˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la-oˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yaˇ hpu G'uiˬsha kaꞈ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha kaꞈ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ceh teˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˍ ve awˬ ti lehˬ, choˬ kaˬ lo iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw iˉ kaˆ tuˬ ve le. Yoˇhanˬ geh iˉ kaˆ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh tuˬ ve ne. Htaꞈ ma taw Yeˍsuˆ k'awꞈ tuˬ tuˬ loˍ le tehꞈ ngaˬ hui na nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh loꞈ-e leh bon kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, chaw oˇ teˇ moˍ hk'aw geh ngaˬ kaꞈ paˇ ve k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le. K'o nyi ma teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ g'a te tuˬ ve, baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve hk'e le, suh g'a suh tuˬ ve, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ heˆ awˬ pon, yawˇ oˇ kaˬ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve leh, G'uiˬsha tcuh peu laˇ ve lehˬ ngaˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo hto ji tuˬ awˬ pon, yawˇ kaˬ lo yawˇ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ chehˇ ve, ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ maˇ shuˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ teꞈ la ve chi ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui baˆtiˆsaˬ hkanˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve hk'e, ngaˬ hui chaw iˉ kaˆ tuˬ peuˬ k'o ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ a leh hpehꞈ la ve tiˉ k'o maˇ heˆ naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ heˆ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ na g'a tuˬ loˍ ve chi pa taw, iˉ kaˆ tuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ heˆ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw yonˍ taˍ sheˍ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'e le, oˇ ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ heˆ. Yawˇ iˉ kaˆ tuˬ ve chaw yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ iˉ kaˆ tuˬ ve chaw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o maˇ shuˍ daꞈ. Chi hk'e peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ ve baˆtiˆsaˬ chi lehˬ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve baˆtiˆsaˬ kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh laꞈ ka hk'oˆ lo suh htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon yawˇ suh a ve, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ g'a ponˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo suh leh k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ leh co ha teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ g'a ve baˆtiˆsaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw chi ve shehˆ maˬ htaꞈ taˇ hpiˆ i tcuh le. Yawˇ iˉ kaˆ tuˬ paˍ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw a shu taˇ teˇ co e peuˬ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ co e maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ kaꞈ lehˬ, Yoˇhanˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ te tuˬ ve kanˉ awˬ pon yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve baˆtiˆsaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui hkanˍ yuˬ ve baˆtiˆsaˬ chi awˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui awˬ pon suh leh k'awꞈ teꞈ tu laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon baˆtiˆsaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw iˉ kaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ ceˇ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ meh tuˬ leh tuˬ a ve maˇ hpehꞈ ceˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Liꞈ hpu ve yonˍ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve pa taw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ ve baˆtiˆsaˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ yonˍ leh, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw, baˆtiˆsaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ heˆ htaꞈ ngaˬ hui te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon chi teˇ shiˉ awˬ yaꞈ puiˉ awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ peuˬ haˉ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ bon kanˉ maˇ te sheˍ htaˇ, 40 nyi 40 haˉ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ lawn shawˉ peuˬ haˉ cawˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ shawˉ peuˬ haˉ k'awꞈ caˇ leh henˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve teˇ geh